Kita sih ngajak ngomong. Kak, kecilin Kak TV-nya, Kak. TV-nya kecilin, kedengeran. Selak, Bun, ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya bunda-bunda, para pemirsa semuanya? Semoga selalu dalam keadaan sehat ya. Dilancarkan rezekinya dan segala urusannya. Ini kelewat video masak nih Bun. Jadi ini ini jeroan ya. Nggak sehat sih sebenarnya. Cuman kan sesekali ya, tiap setahun sekali biasanya memang kalau Idul Adha kan pasti banyak tuh yang bikin kambing, jeroan atau sapi daging-dagingan ya. Nah ini ada babat, ada campur daging, ini di oseng-oseng cabai rawit merah ya. Ini saya mau makan, tadi kelewat, mohon maaf nggak ke shoot. Tuh babatnya saya mau makan ini kalau ininya kelihatan banget. Makan nasinya segini, nanti kalau kurang nambah. So ini kan daging ya, cepet kenyang. Wait, ngantri. Suami saya mau ngambil juga sebentar ya. Pakai sambal lagi. Apalah hidup tanpa sambal ya Bun. Oke, yuk makan yuk Bun. Pada bawa nasi masing-masing ya, yuk kita makan bareng. Nah, ini saya sudah pindah ke meja makan ya. Ini saya mau makan. Ini kalau mau ditambahin pakai lalapan enak. Ini ada si rese. Apa ini aduk? Nih, dah. Minum, nah. Nih ya. Oke, selamat makan. Sebelumnya baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya Allah. Selamat makan. Saya arahin ke nasi ya. Ayo guys, makan. Makan pakai oseng-oseng mercon jeroan ya, campur-campur. Enggak. Enggak makan belum? Tapi ini babat Kak, doyan nggak? Oh pedes Kak, pedes banget. Oh pakai itu ya udah silakan. Nggak, dia mau bakwan. Ah pedes banget. Cobain aja. Minum. Kita sih ngajak ngomong. Kak, kecilin Kak TV-nya Kak. TV-nya kecilin, kedengeran. Selak Bun, ya Allah. Lagi makan, ejak ngomong si Gita, bener-bener deh. Emang ini remote-nya, kamu tidur padahal ini dimatiin. Bisa aja itu deh. Ntar kalau maknya lagi seperti itu, ada aja yang ditanya. Ini bumbunya bawang merah, bawang putih sama cabai rawit setan ini ya. Salam Laos. Ini dagingnya sama babat jeroan ini
Sudah direbus sebelumnya ya bun. Sudah dikasih ibaratnya direbus berkali-kali biar nggak bau. Kalau kayak gini-gini kan suka bau tuh. Kalau cuma sekali rebus ya. Oh, itu. Maaf, ada WA, saya sambil baca WA. Salah, saya pikir yang WA siapa? Ternyata mama ibu gurunya ini. Hmm. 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 Ya, habis. Hmm. Nah. Oh ini tadi. Padahal ini tadi oseng-oseng merconnya udah dikasih apa? Tambahin gula merah gitu loh, biar agak manis dikit. Tapi tetap aja masih pedes. Mau nambah dulu ya. Mau nambah nggak jadi. Saya kenyang. Soalnya keganggu suara ibu-ibu. Udah kenyang, jadi nggak jadi nambah deh. Ya udah, yang penting alhamdulillah ya, jangan makan terlalu berlebihan juga kan nggak baik. Oke bunda-bunda, sekian dulu ya video Kak Agita TV. Mohon maaf mungkin videonya kurang menarik atau apa gitu ya. Nanti next mudah-mudahan bisa lebih baik lagi ya. Mohon maaf jika ada salah-salah dalam pembuatan video ini ya. Maklum ibu-ibu kalau sambil nge-YouTube tuh kadang-kadang anaknya ikut gitu. Bagi yang belum subscribe, jangan lupa subscribe, like, comment, share, dan komen ya. Komen, share, dan komen ya. Komen, share, dan komen ya video Kak Agita TV. Dukung channel Kak Agita TV untuk mencapai 1000 subscriber ya, dikit lagi ya. Amin, amin ya Allah. Terus, ya itu aja. Oke, terima kasih yang sudah menonton. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Bye-bye. Thanks for watching.